Malaysia foijjonto aái baade aijjó foijjonto zodi tuñí Yerusuf Center, Hatiba Center fiñdá félai no faro de hoddé hoilé, muúmikká adot íba bodolibólla bóli óre kucíc gorógoi. Biccác goijjó báiyain ól, e decítta maincór nozoriyar mazé bicí fedara. Buijjó né, zetará niki Hatiba Center fiñdé de asé ítara, ar zetará niki Yerusuf fiñdé de asé ítara. Buijjó niya? Toi boóut báiyaindóttu nizoré nize Hatiba Center fosón lage, kessúttu nizoré nize Yerusuf Center fosón lage, lekin decínor mazé íbar style íba nái. Buijjó né? Toi étalla onorár uggúa aññí solution ó daháiyum, onorár muúntu aññí uggúa center daháir dehón niya, uggúa board ó asé dhákottu muúntu, baade center ó asé só. Dehón né, saité hondilla cúndor, Yerusuf Center tuáre iín aró attractive mikká center iín. Héndilla 1 lákor uore maincé center iínoré kinné already, onorár muúntu dahám aññí. Dehón né, aññí nize yó kinní de asé. Toi bicí comfortable center iín, buijjó né? Toi cúndor ó saité hóssa yó hóssa. Dehón né só, dhoilla bodhoilla rongor center ókkol asé. Eçé tuáñrár muúntu dahá de fotór mazé rong tinúa cúndor. Buijjó né? Ar moónga yó noó. Tuñí ek zura Hatiba Center adde Yerusuf Center loi baade édun thiañ loiyóre iín tin zura sair zura kini faribá. Buijjó né? Te onorá só iín asólor mazé asól dam óilde 30 thiañ bóle, ya 9 thiañ, 98 rupiya diyóre mani kini faribá. Buijjó niya? Te onorá só eçé hodún maincé iínoré order diyé de asé. Buijjó né? Aññí nize yó iínoré order diyó de, macállah, bicí cúndor. Toi onorá nize yó use gorí faribá. Aññí kiyólla iín daháir de háusa tuñí no finíbolla hoiyó, ki fiñtám hoiyóre uggúa mocuwara sual gorór. Te aró házar dhoilla center tuáñra finíbolla sailé faribá. Lekin aññí zibá niki uggúa fosóndida ehón ar e decítta maincé finé de center asé. Buijjó né? Bicí stylish center. Dehón né iín 1 lákor uore maincé kinné de center iínoré already. Toi hóssa yó hóssa. Te eçé aró dhoilla bodhoilla aró bicí asé, board ókkol dhoilla bodhoilla ekká ekká bicí asé. Dehón né maiyafuaindór bek ó asé, morotfuaindór bek asé, cosmá asé, baade boot moot, dhoilla bodhoilla aró bicí faiba. Buijjó né? Góñçi tóñçi asé, earphone asé. Añárar eçé hodún lamba lamba hólong diye fán hanor mazé earphone asé diya lamba lamba, iín dónottu aró endilla iín diyo ya. Biccác goijjó, lamba lamba, ziín niki hodún earphone asé, hanor mazé hólong diye fán lamba lamba, e hát e hát asé de, bicí fedara lage, biccác goijjó, Bangal ókkole bicí di. Félai dógoi, buijjó né? Dhoilla bodhoilla gonzi monzi asé. Laptop meptop iín no kini óiya, aññí nize kinní, aññí nize estemal ó gorír. Buijjó niya? Eddur moza nái, faida nái. Aññí especially onoráre iínot loibolla mocuwara de no diyum. Electronics ciz ziín niki asé de asé, iín añára di di ek dhoilla order, foóñse ar ek dhoilla. Háirikka no zair, onorá ziyán mone hoó yían mikká zailé tuwai faiba. Aññí nize estemal goijjí de, order goijjí de, ciz ókkol iín aññí eçé raikké de kiyólla. Onorá honókkiye zodi kinto sódde hoilé kini faribólla entu. Yáto eén no de ki boóut báiyainde hoó, háusa hoóde tuñí hoóde mal bisódde, oinna dhoilla, ita dhoilla, ita dhoilla. Zorurot no, yíantu no kinilé faribá. Oinna ze honó zagar mazé tuwaiyóre tuñí kiniyó. Aññí yót rakí de kiyólla zoma goríyóre tuáñráttu tuwaité asán fán étolla. Buijjó niya? Te hás goríyóre añár ID zibá asé yá, Rohingya Reality TV zibá asé, yar age ibá Reality TV for Shopping hoiyóre nam asé ibá. Ende aññí ID kúli de deri ór, dehón né eçé video asé yá. Ibár mazé ekka ekka video uçér. Te ibáre onorá follow gorí rakí faribá, incállah. Ibár mazé onorá hóbor hóbori faiba. Te aññí hoiyí diba, ekkán hotá monot rakíba de, iín kinibar cómot ze tuáñr théngor size ki? Buijjó né? Yáto tuñí gonzi kinor, ze honó ekkán sis kinibar cómot ze tuáñr gar size ki, halla kinodde, íbar size ki, théngor ók, bazur ók, ze honó kissú. Yían sóthik hísabe kini goríyóre loiba, incállah sóiyi mal foóñsibo, buijjó né? Taher, añár zibá niki Rohingya Reality TV Official asé, íba macállah, 34 házar, 5 házar háñsa háñsa ór goi fán, lekin aijjó mac der mac ódde beci support goródde dehá zar onorá bái ende hás gorí. Te incállah hámica mumike yó support goríba. Te hás gorí aññí onoráre hámica bála mocuwara ziyán asé yían di de mumike diyat táki modode. Te yá ziyán niki hoiyé de asé, saiyé bái enol, há saiyé mal bicé de fála, en fála, iín añár mal no, zahar mal hono hobo. Buijjó né? Lekin iín biccác gorí fare de endilla. Te eçé center zin asé, boot zin asé, aró dhoilla bodhoilla asé yá. Aññí nize zin kinní de asé, sis iín onoráre eçé mocuwara di di. Buijjó né? Maiyafuaindór bek iín ó beci cúndor, eçé morotfuaindór bek uggúa dahí de honé cúndor iín. Buijjó né? Use gorí faribá, aññí nize kinní de endilla sis. Boot dehón né hondilla cúndor cúndor iín ó. Ze honó ekkán order di faribá yíantu onorá. Buijjó né? ID ibár mazé aiyá to oinno ze honó zagattu ere fiyé faribá. Buijjó né? Aññí mal bicé de no, saiyé bar, hába saiyé bicé de fála en no. Onoráre mocuwara di de, aññí añár ID mazé aníyóre zoma gorí yían rakí debo. Tuáñrttu kinte asán fán, tuwaité asán fán. Hári cúkuriya. Assalamu alaikum.